Mam 3000 MHz, panie. A masz odblokowane? Oczywiście. No to wszystko na very low, rozdziałka 1700 i polecam 144 Hz. No, Nie. kurde, w końcu. To co, tam? No to jest... To Tak jest teraz. super, tylko gdzie jest puść, kurde, Makuła nam Może ruski ruiny, karpas, będzie dobrze. albo Ale Paradise. jak to jest. Jaki teraz tryb? To jest ten Walmart czy nie? Nie, normalnie. nie, Pamiętajcie normalnie. tylko, A że może jest się jedna rzecz rozdzielimy? ciekawa, są same takie, wiesz, snajpersko Evron. podobne rzeczy. No. Dawaj Seven tu na Paradise? biały. Go. Dobra, dobra, na białe. Ty, a czy DRM-ki też się liczą jako snajperki? Chyba nie. Ci jak spędzali, ty, nie lecę na bootcamp. Wąż Ja lecisz z zlechem nami? tylko, nie zlechem. Nie wiem, że wszyscy się rozdzielają, tak? Czekaj, zgubiłem się. Nie no, Zalia za nami leci. Bezalia, idź na Tatmok idź. Odbijaj szybko, musimy go Ja zgubić. liczę, że Wbijaj. zdechnę i będziecie mogli sobie spokojnie grać. Możemy później zrobić challenge, że dzielimy się każdy na duo i kto więcej fragów zrobi. Nie no, moim zdaniem jak będziemy robić to by było Warmoda, spoko. to Lechu, żeby tak nie trzy. było monotonnie, to może jakieś Aha. duo zrobimy. albo Chyba nie trójki wyszło z coś. broni. No, ja tu mam kubeletę. No i Uzi jest, to... Dobra, Czyli jestem działa, ready. tak? Evron, Co, ready? jedziemy. Ja tu Czekaj, zawał. ja tu mam Ale- granat. Myślałem się go stara, Boże. Ojojoj. Okej, widzę, że są tylko snajperki faktycznie. Super snajperki. Czy nie, no ja umpa mam. Coś? Proszę. Kałaszek, wiesz. No wiesz, to są jakieś jaja. Trzeba coś z Enki? Boże. Kiedyś to wąż działało tak, że trzeba było 10 razy zaakceptować ustawienia, żeby się faktycznie W zaakceptowały. końcu, No no i chyba dalej Pojazdy tak działa. zostawiłeś czy nie? Jakieś tam? Wąziu? Co się stało? Jakieś Może pojazdy są jakiś normalnie medal czy coś... Czy Tam Miały włączyłeś? być tylko te podniesie i skutery wodne, ale teraz w tym momencie nie wiem totalnie, wiesz, Podniesie. niestety. Lech, chodź na Tatmok. Tatmok, chodź. Pali, skampił się. Tatmok. A to jest Już was daleko. Lechu dostawiam. Po prawo Gdzie rogu. lecimy? Prawie. To tu może. Ale to gdzieś jest pojazd Żółty. jakiś, już możemy dojeżdżać. No to tylko, że no samo To trzeba chodź mieć. tam, nie? tędy. To chodź tutaj. Trzeba przy ulicy. podnieść. A masz celownik? Ja mam kałach, ale bez zooma. Ja mam skopa trójkę na łumpie. Okej, rozumiem. Mam shotguna. Freside'a byś To jest zestaw. Mhm, A boostera? mhm. Też myślę, Dzięki. Albasty? coś. O, tu wleźli, dobra, mi na O, szczęście już nie kurwa. ma, więc ja sobie radośnie, spokojnie Uważaj, powstrzymuję. Gdzie ty zginąłeś, Wąziu? Ej, nie ma Tam tych gdzie moje pojazdów. ciałko, nie widać? To jest ten taki Bo- budynek. A, dobra, O teraz Jezu, już widzę, ale- dobra, idę tam pomału. Dzięki. O, zjaranego dostałem. Widzisz coś, czy nie? Pomóż, Z tą mgłę nic nie widać. Kurwa, mierasz. Są ciężkie warunki. Idę. Na górze jesteś? Tak, na górze. Dobra, mam rzeczy. QBZ podbiega jakie to trochę, dziwne podbiega to trochę. jest. O, bardzo. Mam Mega, jednego chyba typa najmocniejszy w teraz. To magazynie. jest dobra, fajna, nie? Tylko... Ojej, Coulson. że Coulson, jest. o, podniesienia? Coulson, no, Coulson, Ta, podnoszę. przepraszam. Tu rower Drzwiami jest, za Lech. ścianą. Rower jest. Właśnie nie wiem, tak mi kusiło, że... Masz będzie. medy? O, Na uważaj. rowerku to było spoko. Nie mam. Dwóch tam jest, dwóch jest. Za drzwiami u mnie. Nok. Half grip czy thumb grip jest lepszy? Tam w ogóle to jest lepszy. Thumb. Co, ryb? Wszyscy. Dobra. Tam gryp. Dajcie medy jakieś. Nie, Ty nie mam tam. jakiegoś... Woźnik, Masz w ogóle- coś Lech, źle dajcie, ustawił. zaraz Nie ma pokażę. żadnego pojazdu, ja nie wiem. Wsparcie jedzie, wsparcie biegnie do was. 5 ferside'ów mam, podam leczenie. Medyk! Medyk! Zaraz... Tak, ja mam wszystko, rozumiesz? Zaraz Brakuje mi skina tu do możliwości Skara. bandażowania kogoś. Żeby Ty, można jest było po pojazd. prostu bandażować. Co to jest? Ogórek? Nie, to jest wrak chyba, co? Ty, ogórek jest, dobra. Żeby Jesteśmy żebyś Woźniu uratowani. chyba napisał haśle. Wyłączył czy coś. Jezu, przepraszam. Profesjonalny strumień. A ten QBU to co to jest? No, to jest snajpa taka Kubrał. półautomatyczna. Jak mini. No. Jedziemy, Bagaż. Lech. Dawaj, Lepsza dawaj, broń to w pomysł. grze, a nie Pa, jak pa, pa, pa. mini. Patrz na to. Dobra, będzie test to? moi drodzy. Tak, Mhm. Tak wygląda. Asimow. A, sim. Ej, ale fajnie to strzela. Ja się zamienię, Otworzyłem. dam ci Dobra, Nexus motor trzeba Kara, jak ogarnąć, chcesz wiesz? za tą broń. Mhm. Tym to tak będzie średnio. Ty, ja mam chyba ten. Ten. Na taki strój jaki mam. Chcesz taki strój? Mam jaki mam? Taki Tędy majorowy. pójdziemy. Dobra, rozglądaj się teraz. Dobra. No to musimy... a Kolejny to... jest jakiś pojazd. Dawaj tutaj na Paradise. A to nie, bo my potrzebujemy... Bardziej, nie? Na prawo. Ale co ty chcesz, fragi czy... No motor? fragi. A ja motor ten. A, motor, dobra. No to dobra. Zabiliście A już tu jest w tych ogóle wszystkich? motor? No właśnie, nie no jest A na pod pewno. kampie tak. Czyli QBZ czy QBU będzie lepsze? BZ jest O, kozak. weź To jest całkiem co QBZ, a ja innego. wezmę QBU.
Ja tak kurde. A dam ci Manie- snajperkę w zamian, kara ci W dam. sumie dużo Aż osób mi żyje się jeszcze. kurde normalnie przypomniał jak się z kolegami Ale wymienialiśmy będzie drift teraz, Pokemonami, zawsze mnie oszukiwali. Tazosami. I zawsze Robię mnie drifta. Ten oszukiwali. lepszy, ten lepszy, Biegnę. weź. Biegnę do ciebie, poczekaj. Dam ci 2 za 1. Nice. Ładnie, nie? Tylko dlaczego nie ma? Okej, ja mam paliwa. O kurde, to jak szybko. No. Ty dobrze, że akurat tu jest ten. No nie, jak to ucieka. Ty, nie wiem czy to... To dawaj może tak... O, ty, Dawaj, słuchaj dawaj. coś. Słuchaj, bo coś. Oszczędź. Rating. Siadaj. A, Tam jest coś coś. fajnego. O, gdzieś Nexus. 125. Dawaj, To. A to nasi 240 jadą? przed nami. Nie, no stary, Haha, jak To. jestem daleko. What Też? the fuck, ja nie chcę, dawaj mi tego, nie. Nie chcę snajperki. What the fuck, kara Dawaj, nie? tego Też na górze zezowatego, poprawię kurde. sobie. Czad, zabić Lewa, lewa. Nexosa, zabić Nexosa. Holy shit. Pojedziemy Kary jest tu. teraz tak zezowaty, wiedziałem. Nie, dobra jest, ale no, nie na tej mapie mi się wydaje. Mapa zbyt dynamiczna jest. No tym chyba, że czekam, tu że- siedzisz w domku. Jeszcze tym nie grałem. To na domku jest jeden. Dwóch jest. Ja mogę dać ci kompensator na lufę, jeżeli chcesz. Ty, ale nam się strzelał. paliwo wytraca. No, mam Ty właśnie szybko, szybko, może no. nie jedź, no. A czemu? Bo to wtedy się szybciej. Nade No mną wiem, jest wiem, jeden, ale nade mną też jest szybciej jedziemy, nie? No tak, ale chyba Gdzie? szybciej Ile troszeczkę. 180 nade mną, żeby nade mną. coś Jeden Długo nie uciekł, ma, drugi znakowany. został na ulicy. Bierzemy to. Przy drzewie Mhm. Morty, tak? Podnieść Tak, przede mamy. mną. To znakowałem go. Chcecie? Podniesie? Okej. Jest za Idziemy. domkiem, za domkiem. Ty domkiem dwóch. Typ dobra. na 110 Okej, na górę przebiegł za szybciej chatę. Ty dawaj tutaj, żółty. Wejdziemy na nim na plecy. Lutujesz go, Domkiem Morfi? Tak, tak. No to właśnie ten. Słyszysz? Ty, my zaraz tam Ja wjeżdżamy, przejadę także ich. uważajcie. Przejeżdżamy ich. A ja mam Kurde, tłumik, nie będę widać strzelał go w tym falauta, nie mgle. usłyszą nas. Do przodu, do przodu. Za domkiem jeden. Seta. Gdzie teraz? W prawo? Do przodu. Cały czas. Prawa! Tak jak jesteśmy. Stakowałem. Kamil. Kurde. Słabiak. Wow. Dobra. To dawaj go. A, typ w pierwszej chacie na lewo w krak. Stop. I dawaj, odwrót. I teraz stop. Amik. I wjeżdżamy do tego domu. I to jest Amik, co streamie na Dobra, szafie. nie wyjeżdżamy. Nie, ostrożnie. Nie. Chyba zginęli już. Ma tu jakiegoś gripa? Tu już nie ma nikogo. Ktoś podniesie jeździ. Spokojnie. Nie ma Spokojnie. ktoś jakiejś optyki oddać? Ja szukam Daj właśnie no do gripa. podniesia, panie. Pakuję się, chłopaki. Pamiętaj, jak lek prowadzi... Mogę sobie siadać? A, Nie mogę wsiąść. A, dobra, fulla mamy. O, czekaj. miejsca. Czekaj. To ja w sumie nie Nie wiem, ma gdzie czekania, tak Ebron, bardzo idziemy na jeździ. po- Ja mam Kevlara, tam leżał. A my co? No, Stary, strefa jest tak mała, że zaraz do nich dobiegniemy. Nie będę wam spoilował gry, jak coś to... Jest Gdzie są jeden fragi? bardzo żywotny zespół jeszcze oprócz was, a tak to... Gdzie są fragi? Gdzie są fragi, chcecie wiedzieć? Tak, To też tak. wam powiem. kurde. Wszystko jest na południe ogólnie O, się poukrywało. Zagapiłem się. Jajks. Na południe Gdzie? wszystko, na dół. Tak. Dobra. Jedni są bardzo blisko was, wam zaspoiluję zabawę, a drudzy Nie, się jeszcze grupują na południu, Boże, ale będą jaki musieli spoiler. przyjść, bo hashtag strefa. Fajny spoiler. Tak, chce ktoś kity, mam 9. O, ja. Ja chcę Ale gripa. O, przed nami! Dawać! Ja pierdzielę. Ten sam błąd, wyskoczyłem bez broni. Bez broni Kurde. wyskoczyłem znowu. Kurde, zapominam, że to... QBU, dobra, no już się odkurzacz, no i Weź powalił się mnie. brońcie. Jakaś Łe, faseska łe, łe. spuszczam. Idę. Kamer idę. jeden. Ebron, 40, dobijam ci i 40. biorę tego Kamykiem. karot, dobra? Dawaj. Masz mi też przerzucić? Nie mam nic. Ten Drugi typ miał, obok. ale ktoś już wziął. Jeszcze za nim będzie. A też jak ktoś ma rzucić? Ja mam... Ja mam 9 zaraz. Zaraz ci Dobra. mogę rzucić jeden zestaw. Coś tam jak To chcesz. strzelił. To strzelił go gdzieś. To ja się dobijałem. Nie, Tam jakiś mam jeszcze Coś inny jeszcze strzelił. Z kara jakby. biedarki. O. Przede mną. NE. Dzięki. Booster. No i pięknie, Jak Kewa potrzebuje. to lubię. Stukowałem. Jeszcze jeden tam jest za kamieniem. Obok ciebie zaraz. Idę po Morfiego. Ale fart, no hełmu nie miał. Gdzie nasze auto? Głowę dostał. Ktoś pojechał? LOL w trawie, Nie, no, jaki było. pan Pojechał Hose gdzieś, 668. nie? Najgorzej. Co za gość. Ktoś tu kity potrzebuje? Tu jest, Blisko? dobra. To chce skołpa? Widzę typkę jednego. Nie chcę. Tomek skołpa? Ja mogę skopa przyjść na skać. Typek ma 215 za kamieniem, niedaleko, Biegnę, 100 Marki. metrów. 215? Bije do Tobie mnie jakiś gościu. kask? Ja dwójkę całą. Masz kasę, tak? A nie masz.
Zaraz to będzie następnych. Powaliłem go. Nice. Nie żyje. Jaki to, dawaj. No dobra, ktoś koło Lechowi w samochodzie. Może? Bo nas sprzedaje. Tu są first aid, jak ktoś potrzebuje. Na samym dole, pod tym trupem. To jeszcze ktoś może lecieć? sporo Z tej first strony? aid. Chyba tak, nie? Co tam, jakieś cheaty chcecie jeszcze? Bo widzę, że jest Coś by się spragnieni. przydało. Właśnie prosto wjeżdżacie, to, co to jest takie ten... Jest gość. opóźnione Typy! troszeczkę. O, jest! No i oranku. No to nieźle. Tak tu macie. A ja Okej, widziałem. nie, dobra, przepraszam, to moja wina, nie muszę dbać o was. To znowu wszyscy muszę Na blisko martwić. 3. Kiklech. Jezu, my zamiast wszyscy poginęli, przepraszam. Nie, Kamień to Lecho nas zobaczyć. zabił. Jeden knock. Nokową jest z prawej, daleko 230. Ja, tu już trzeba przed strefą uciekać. Czy bliski kamień? Bliski kamień, 230. Cały czas. I ten ucieka z 200, na prawo też, na Może 230. nie zauważył mnie. Mikal, bijesz go. Ja się... Nie, ja uciekam. Oni do strefy biegną. Oni do strefy biegną. Bruksel, kumplu! Ja potrzebuję apteczki, kurde. Bruksel! Idę. O, już szczypi. O To nie! dobry kogoś. Ma ktoś apteczkę? Z kamieniem od drzewa. Ja mam Dobry, Nexus, kogo chodź ci gdzieś wejść? tutaj za kamień czy coś. Dał mi głowę. Jeszcze tutaj dwóch w gasie jest. Co najmniej. Niech poczekam. No ale... Chodź tu, Nexus. Pomóc, No, ciekawe jak. Masz jedną. No tu jeden typ jest. Ale ja sam jestem. No. No, i wy już umieracie. Dobra, taki kumpel. To ja zapamiętam. Bejtuj mi goście. Zapamiętam. Dobra, to możemy... A, jest, Aha. przede mną był. Kurde, wiedziałem, że to właśnie tego gościa leciałem. Fuck. No dlatego masz chyba koło Niklausa gdzieś tam. Ty zabiłeś tego, co Nexusa zabił? A, tu jest, dostałem. Nie znokował dalej go. A to jest ten Tomek. Dobra, to ja go uleczę. Tak, Nie, to dobry zabij wasz tego przyjaciel, gościa. kochany. Mogłeś go Spokojnie, dobić przecież perfidnie, nie tego pana. wstanie, nie? Ale może mówić, gdzie jesteś cały czas. Dobra, kurde, spokojnie. Jak na wojnie. Plecy macie. Tomek Plecy na mu od górze. razu dał. Tomek się w tańcu nie szczypi. Tak. Gdzieś z tyłu... 55? Janusz Tomka położył. To, Tak, za tobą dosłownie. Niklaus, no nie mogę wam zaznaczać, ale jeszcze jest jedna osoba na północnym wschodzie. od nie no, was. nie wiem. Dobra, spokojnie. Dobra. Otoczymy Nie. ich. Ale bym się zdenerwował, jakbyś tak kurde Ja przepraszam, że wam opowiadam, a tak sobie pomyślałem, że to jest jak w serialu, że umrą wszyscy główni bohaterowie i co, no i... No. A nie mówię dokładnie są, tylko Opluł. mniej więcej. Opluł. Za drzewo na jest. Żeby była dynamika w grze, prawda? Co ty, nie widzisz go? Niklaus, No, angina to, nie wiem. to gardło boli nie. Milcz! Jakby to nie jest dzisiaj do końca e-sport, tak? Tak nie gra się na zawodach. Troszeczkę taki RPG. A, jeszcze z pola gdzieś tego na dole. Dobra. Debele. Proszę, Snake'u, zniszcz Morfiego. O, sprzęt w powietrzu. Gdzie lewituje. jest? Za to, że nie pomógł. No, co za typ. Uciekł. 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 No, dalej. Leży, dobra. Janusz. Janusz CS. Ja się leczę. Ja tu za tą chatkę spróbuję. Przecież to O, ale walą. Wow, zostawiam tylko jeden zespół tak naprawdę. No to tam Jest- możesz... jest Wolniej dwóch na tylko. czterech? Ej, Pomóż tylko nam. 6 ich jest. Prawy na nich i kick. A, 2 na Będzie 6. szybciej. Dawaj jednego chociaż. No, ci, którzy strzelają do nas, to kick. NW, NW. Dawaj. Przebiega na lewo. Widziałeś chyba z drugiej strony Morfi za domkiem. Za drzewem 310. Zacząłem się leczy. Powalony. No Po koło. prawej stronie masz nie. jeszcze, po prawej stronie w kamieniach masz jeszcze. A, dostałem z przodu, z tej chatki chyba. Masz Zachód. po prawej w Niklaus to kamieniach, pro po prawej w kamieniach. Wziąłem. Muszę się, czekajcie, muszę się doleczyć. Nie, mojej tu prawej? Nie, na prosto trochę lewo, trochę lewo.
Tam gdzieś? Tak. Biegł w stronę wioski, więc mógł pobiec już. Blokowany jeden. Jednego zdokowano blisko. Dobra. Tamten chyba jeszcze powalony się gdzieś tam czołga. Tak, jest, ale w drzewie on był powalony. Zaraz się fuck. wykrwawi, bo gość poszedł go podnieść, ale to morfin nie go... żyje. O, dobra, teraz, Jezu, teraz zabił. go dobiłeś. Dobra, Dobiłem. go, Niklas, No. już biegł do wioski na pewno. Tam go już nie ma pewnie. Jednego mam na blisko w kompandzie. No nie, no. Flaszuj, skąd? Harnaś, flaszuj. Kik, farma, Jezu, sam Niklas. O Boże. Dobra, musimy mu pomóc. Po co? Zabierz im Kopo- bronię. Zabierz im W tym bronię. kopadzie A, widzę tutaj go. dwóch, nie? W tym kopadzie dwóch jest. Jeszcze jeden jest po prawej. O Dobra, kurde. Niklas, jak w Matrixie. Jak ktoś będzie mówił, to będziesz wykonywał, okej? Na razie jesteś bezpieczny, nikt cię nie raszuje. Znaczy, tak... Wow! Idź za skałę spokojnie. Poza tym Dobra. jeszcze- Aaaa! Kurde. Dobrze, bardzo Ale ładnie dobrze było. Niklas, ile tych fragów wziął? 4. Już mam statystyki. Drużyna, która was powaliła, to kurde, oni zabili w sumie łącznie 2 graczy i to byliście wy. O to maćka. Widać, no. Tak, taktycy.